Télévision. Uqbel ad nekcem deg usefruri n wayen tefkiḍ deg yizwal n uɣmis, ad tt-id-nebdu di tmurt n Leqbayel, wessi tmes i yendhen iḍelli di tɣiwant n Suq Letnin di temnaḍt n Mɛatqa, anda ɣef teɣzi n ugar n 5 n tsaɛtin, times-agi d tin i ilehben tiẓegwa n kra n tudrin i yeṭṭafaren tɣiwant-agi Letnayen di Mɛatqa. U times, ɛla ḥsab n yisallen, d tin i yendhen ɣef leǧwayeh n 4, ur tt-ssexsin ara almi d 10 deg yiḍ. Wannect-agi yusa-d s iɣallen n imezdaɣ n tudrin-agi n temnaḍt n Suq Letnayen di Mɛatqa, s lmendad daɣen n iɣallen n usellek i d-yewwin nitni ttawilat yellan gar ifassen-nsen, anda sxedmen kra n ttawilat n ikamyunen n usexsi n tmes, kra n ikamyunen daɣen n waggay n waman, rnu ar ɣur-s daɣen les ambulances i d-yersen dinna, ma yella ila-d kra neɣ kra i izemren ad iḍur imezdaɣ. Ar taggara, times-agi d tin i yensan, ur d-teǧǧi ara lexsarat di lerwaḥ, maca tga afernas di tẓegwa n Suq Letnayen di Mɛatqa. Ad tesmekti iḍelli srabes n usexsi n tmes neɣ la protection civile n Tizi Uzzu, d wid i d-yefkan leḥsab n ma drus 24 n imeḍqan anda tendeh tmes, tuget deg-sen di tɣiwanin n Bujimaɛ, Aɣrib, Ɛin Zawiya, Yakuren, Imsuḥal, At Zmenzer, Suq Letnayen, akken i d-nniɣ di tazwara, di Lmɛatqa, lakk d Iɛeẓẓugen, akken daɣen times-agi d tin i inedhen kra n tsaɛtin akkagi yezrin di temnaḍin daɣen n Suq Letnayen. Ɣer lǧiha daɣen, ad d-smektiɣ kan times deg unebdu-agi, tin i ixedmen afernas ameqqran u tin i yessersen tawaɣit ɣef tẓegwa, ladɣa di lwilaya n Tizi Uzzu akked Bgayet, Ǧiǧda, d kra n tamiwin nniḍen, imi d luluf n ihiktaren n tẓegwa akked ttjur i tečča tmes.